Sumarið hefur verið nokkuð hlýtt og skógrækta fólk talar jafnvel að það stefni í mjög gott skógræktar ár, jafnvel eitt hið besta í áratugi. Hallgrímur Indreiðarsson hjá skógræktinni manna fróðastur skógrækt. Já, ég held að mig reikna með því að þetta sumar verði gott trjárækta sumar. Það voru það nú frekar sent en síðan hefur verið bara ágætis meðalhiti og meðalhiti yfir meðallagi. Þannig að við væntum þess ef að haustið verður gott. Þetta skiptir máli að fari saman gott haust og hlýtt sumar. Þá náum við bestum árangri. En svona þegar þú svona horfir yfir akurinn, hvaða tegundir eru svona að spjara sig best? Það nú kannski of snemmt að velja hástökkveran en bara í heildina þá þrýfst trjágróður ágætlega og við sjáum ekki að það sé til dæmis neinn óværa ráði á skógartrjám þannig að þetta vex allt ágætlega. Stefnir jafnvel í að þetta verði bara eitt besta árið í jafnvel áratugi? Það nú erfitt á þessum tíma sumars að segja nokkuð það en eins og ég segja ef að haustar vel og brum þroskast ná að þroskast vel fyrir veturinn þá tel ég víst að þetta verði með betri árum. En við svona kannski sem að þekkjum ekki ofvel til, við kannski svona hugsum meira um þessi mál út frá sumrinu en satt, veturinn, hann skipti miklu máli og hann var ég bara áfallalaus. Já, það alveg rétt sko, veturinn skipti líka miklu máli, sérstaklega hvað varðar umhleypinga og svo auðvitað höfum við, eftir því sem að skógurinn vex, þá höfum við hérna, það tekið eftir því líka að snjóbrot geta haft áhrif sumstaðar í snjóþungum sveitum en í heildina þá ef að fer saman þokkalegu vetur, ekki of hlýr og gott sumar þá fáum við eitthvað gott út úr því. En það eru sem sagt svona næstu vikur, það skipta miklu máli hvernig þetta sumar verður síðan. Já, við getum sagt að haustið þegar trjávextir í líkur og brum fara að þroskast því að á sumum trjám er má kalla það forráðin vöxtur að vöxtur sumarsins á eftir ræðist mikið til að þroska brumsins á haustin og fram á vetur að ef að þetta fer allt saman þá bara vex þetta vel og það bendir allt til þess að þetta verið gott sumar. Ef við tökum svona einstaka tegundir í öspin, grenið og lerkið, þetta eru tegundir sem að ég vaksa kannski um einn metr í góð ári. Já, það nú kannski ekki dalgengt að lerkið vaksi svo mikið en öspin og ýmsar víði tegundir geta vaksi metr og getur nú séð að öspin eru orðin dálítið einkennandi til dæmis í bæjarmynd Akureyrar núna. Og farin að mynda svona yfir þekju, yfir bæinn og þetta eru aspir sem að hafa oft á tíðum vaxið upp undir einn metr. En það eru sett einhver tegundi sem hafa komið þér svona sérstaklega á óvart í ár? Ég get ekki sagt það, hins vegar það sem hefur kannski komið skemmtilega óvart núna síðustu árin það að fólk farið að reyna ávaxtarækt í tölvörðum mæli hér í görðum. Og sumum bara tekist nokkuð vel upp. Og það bendi nú til þess að annarkvort er hérna bjartsýnin að aukast eða veður fer, loftslag fer hlýnandi. Er mikið fyrirspurni sem að ég berast inn á okkar borð til dæmis ávaxtarækt? Ávaxtarækt, það er verið að reyna hana víða og kannski má segja að þeir sem að eru frumkvöðlar í þeim málum hafi hérna náðað flytja út boðskapinn. Ég held að það skipti máli. Það er þannig að hérna, það þarf gjarnan einhvern til þess að ryðja brautina. Þú hefur verið í þessum geira í áratugi. Já, svona fyrir þig að fylgjast með skógunum í bæjalandi Akureyrar ef við tökum til dæmis í Kjarnaskóginn.
Já, sko, það gríðarlega gaman að upplifa það á einni starfsævi að sjá hvað kjarnaskógur og skógarland bæjarins hefur stækkað mikið. Ég geti svona rétt ímynda mér að það væri, ef að heildar skógur akureyringa, þá ég að tala líka innan bæjar, sé nú hérna metin þá eru þetta kannski eitthvað á annað þúsund hektarar með þessum trefli sem að við höfum verið að koma upp í kringum bæinn og það nú bara trjárækt sem að fer nú langt með að kolefnisjafna minnstakosti heimilisbíla bæjarbúa. Þú nefnir trefilinn, já hann nú farin að hlýja heldur betur. Já, já, trefillin veitir skjól og hérna og nú vantar bara á að klára norðan við bæinn með fram Glerárþorpinu eða vestan við það þannig að það hann verði heill, hann verði ein heild mætti gjarnan ná svolítið inn í Glerárdalinn líka og þá erum við búin að prjóna þennan trefil sem að var nú talað að gera 1980 ári trésins. Hvað eru skógabændur núna helst að sýsla við? Það að grisja? Skógabændur eru nú kannski rétt bara það bil að ljúka vorgróðusetningum þetta leti. En það alltaf nóg að gera hjá þeim. En ég held að gróðusetningar séu bara rétt það bil að klárast núna þessa dagana. Stendur Akureyri undir því að vera kallaður bærinn í skóginum? Já, ég held það. Það eru hins vegar mörg sveitarfélög sem sækja á og Reykjavík náttúrulega gríðalegur skógur með heiðmörkinni en það eru mörg sveitarfélög sem að hafa tekið stór skref núna síðustu árin og nota skóginn sem til að auka útivistagildi og til þess að hlýja bæjarbúum. Upp á háls 3 Hallgríms Indriðasonar? Það nú erfitt að segja að maður má ekki hafa upp á háls 3 en ég óskaplega hrifin af gráreininum sem að vex hérna með fram aðalstrætinu í gömlu húsunum og frá því aldamótin. Hann hefur alveg sérstaklega fallegan karakter.